Ҫӗнтерӳ кунне 1980-мӗш ҫулччен мӗнле уявланӑ? Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнчи Мухтав монументне мӗншӗн чӑнкӑ ҫыран хӗррине вырнаҫтарнӑ? Палӑка тунӑ чухне хӗрарӑм сӑнарне кам калӑпланӑ тата ӑна йӗркелесе вырнаҫтарма камсем хутшӑннӑ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи хулари госпитальсенче йывӑр сурансене пула вилнӗ ҫар ҫыннисене пытарнӑ тӑванла масар ҫинчи палӑк умӗнчи ҫулӑма ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ҫеҫ чӗртеҫҫӗ. Унччен вара вӑл яланах ҫунса тӑнӑ. Ҫакӑнта ӗнтӗ пӗчӗк тӳремре паллӑ мероприятисене йӗркеленӗ. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Вӑрҫӑ ҫулӗсем хыҫҫӑн Ҫӗнтерӳ кунне анлӑ паллӑ туман. 1970-мӗш ҫулсенче вара Ҫӗнтерӳ уявне чаплӑ лару-тӑрура ирттерме тытӑннӑ. Шупашкарта пурӑнакансем вӑрҫӑра паттӑрла пуҫ хунисене асӑнса палӑк лартма сӗннӗ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫе Мускав скульпторне Давид Народицкие шанса панӑ. Ун эскизӗ тӑрӑх хӗрарӑм аманнӑ салтак умӗнче тайӑнса тӑрать. Мускав скульпторӗ те шанса панӑ ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ. Чӑваш тумӗ тӑхӑннӑ хӗрарӑм сӑнарӗ ӑна ытларах килӗшнӗ-мӗн. Шупашкартан театр артисчӗ Анфиса Смелова Мускава ҫӳренӗ. Вӑл пӗр эрне ытла мастерскойӗнче чӑваш тумне тӑхӑнса скульптор умӗнче тӑнӑ. Тӑмран тунӑ эскиза йышӑнма Чӑваш Енрен Мускава пысӑк делегаци кайнӑ. Памятник пурне те килӗшнӗ. Уна пӑхсан питӗ вӑйлӑн, вӑйлӑн, лайӑх тӑракан чӗререн тунӑн шутланчӗ. Ҫавӑнпа вара пирӗн делегаци ҫаплах пурте ҫапла шутланӑ пулӗ. Эпир партӑмӑр вара тумала тесе. Пирӗн хыҫҫӑн вара вӗсем ӑна Ленинграда илсе кайса ӑна отливать тумалла пулнӑ Ленинградра. Вара унтан унта кунта илсе килмелле пулнӑ. Ҫав вӑхӑтра вара кунта даже питӗ ӗҫсем нумай пулнӑ. Песокне те турттармалла пулнӑ машинӑсемпе питӗ нумай кунта тысячимех, наверное, тоннӑсем песок пуҫтарнӑ. А памятникне строительсем ку вӑхӑтра тунӑ уже, мӑнне фундаментсене веҫех тума пуҫласа. Фундаментсене тунӑ. Конечно, ӗҫ нумай пулнӑ кунта. Шупашкарти архитекторсен шучӗпе монумента пурте курма пултаракан вырӑна лартмалла. Хулара пурӑнакансене ҫеҫ мар, Атӑл енчен каҫакансене те кӗтсе илтӗр вӑл. Палӑка тата ӗмӗр сӳнми ҫулӑма 1980-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче чаплӑ лару-тӑрура уҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Расиль Мухаметов.